Ya Ipa beda banget gitu katanya. Hai penonton semuanya. Balik lagi di channel Balai Bang Jihi. Sini kita lagi kumpul-kumpul aja ya. Jadi bisa. Dia mau Kamu jangan ganggu ah. Jadi tonton aja. Jangan lupa tonton terus. Ih, dulu apa? Jangan lupa tonton terus channel Balai Bang Ji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat Balai Bang Jiih, kurma adalah salah satu makanan khas ketika kita buka puasa. Kayaknya kalau nggak ada kurma itu rasanya rada ganjil, karena itu juga disunahin sama Nabi ya, ketiga buah kurma untuk berbuka puasa. Nah, bagaimana nih makanan yang hadir ketika hari pertama, hari kedua Lebaran? Makanan apa tuh kira-kira? Kalau orang Betawi. Aat nih lagi nyiapin ini apa sambalnya nih, Mah? Sambal buat makanan suguhan kunjungan Lebaran hari kedua, hari ketiga. Ini hari keempat ya kayak. Iya. Ini lagi disiapin sambalnya nih. Karena ini peliputannya terlambat, ada makanan yang paling ditunggu-tunggu di bulan Syawal ini ketika kita berkunjung. Apa ini lagi dilebus? Namanya sayur asem goreng kuning. Ini lagi mendidih-didihnya nih. Bentar lagi matang. Dia sayur asem biasa nih, Mah. Cuman ditambah apa, Mah? Bumbunya beda. Oh, bumbunya beda. Cuman ini pakai tangkar. Pakai tangkar. Jadi ingat ya, kalau masak sayur goreng kuning ini masakan apa namanya? Bumbunya tuh kudu ditumis. Sama jahenya kudu dikeprok. Pakai jahe nggak, Mas? Lengkuasnya kudu dikeprok. Jangan sampai bulat-bulat. Ini sayur goreng kuning, makanan khas suguhan hari kedua, hari ketiga Lebaran. Karena hari pertama itu kita makan daging, hari kedua, hari ketiga kita banyak makan sayur-sayuran. Terus tambahannya apa lagi? Ikan asinnya belum digoreng, jadi kita sambal ikan asin sama sayur goreng kuning. Ini musuhnya kakak Iyas ini, jrengkol. Masih pada mentah nih. Bentar lagi di, ini mau diapain, Mbak? Goreng apa diapain? Goreng. Digoreng pakai apa? Pakai garam, pakai bawang. Tadah, kita lihat makannya gimana. Cara makannya bagaimana ntar kita lihat. Nah, ini pare, pahit-pahit gimana gitu. Ya. Emang kalau habis lebaran itu suguhannya lebaran hari kedua itu yang begini nih, yang bikin makan nambah 2-3 kali. Kalau daging udah rasanya gimana gitu, 2 harinya makan daging makan ituan udah pengen nambah maksudnya. Tuh, sayurnya mau diangkat nih. Bang Ji, ya, nggak apa-apa ada suaranya, emang kenapa? Anak-anaknya lagi pada ngobrol biasa lebaran-lebaran. Ini sambalnya nih, aduh bau limau nih kan. Ini ikan asin apa sih, Mah? Jambrong. Jambrong. Ini jambal. Itu Gabus. Gabus. Gabus, ikan asin gabus, ikan asin jambal, pete goreng masih anget-anget. Sama lalapan ya. Emang kita Betawi rade-rade ada daerah Sundanya. Kagak bisa lepas dari lalapan sama sambal ya. Inilah suguhan di hari Lebaran kedua ketiga. Hah? Kapan nih kita open house nih? Pada makan baru Dessert. Dessertnya pakai rujak, tapi rujaknya bukan rujak bebak, rujak tutul nih, kacangnya nanas madu. Makanya nggak kurang matang, kurang. No, di atas yang bagus. Mau yang bagus yang di atas katanya, yang di video ini. Emang apa sih yang jelek ya kagak apa-apa di videoin. Jangan ah, kurang. Kurang mantap ya. Ini sambal rujak. Oh, udah mulai disendok nih. Tamu kita yang istimewa nih, jauh dari jauh nih. Dari Mesir nih, dari Mesir. Dari Mesir. Dari Mesir. Itu ikan asinnya jangan ragu-ragu nyendoknya tuh. Oh iya, ada ininya sebabnya. Ini. Nah. Saya rasanya pakai mangkok tuh, Beb. Ini langsung aja nih, langsung. Eh, pakai mangkok, Beb. Beb, pakai mangkok. Itu mangkoknya tuh. Nah. Itu. Oh, ada dagingnya lagi nih isinya. Iya, tangkar. Mantap banget nih. Tangkarnya angkat tangkar. Nah, Nah, itu baru mantap. Sayur goreng kuning Lebaran ini namanya. Kagak makan jengkol nih? Enggak ah, Beneran? enggak ah. Hah? Enggak. Aduh, masa kagak Sayang makan nih jengkol? dilewatin nih. Hah? Dilewatin. Jangan dilewatin lah jengkol. Sambelnya tuh. Tuh, pakai dikamerain lagi jadi grogi begini. Ya. Iya dong. Iya, jadi shooting ini. Loh, harus banyak ini, Sar. Iya, buat inian ya. Bosanan, yang penting ada perutnya isi gitu. Majeng bawa saudara kembarannya ya? Iya, sedang kembarnya. Coba, mah. Coba, coba Cengoni lagi ikut. Udah ada tiga kembaran. Apa sih ah? Ada nih ah. Hah? Kembaran melulu. Kalau ada Cingoni ada tiga kembaran. Ini juga ikan asin nih. Enak juga ikan asin nih. Ini juga ikan asin. Kalau suka jengkol kan? Apalagi laki suka banget. Kebetulan dong. Alhamdulillah. Air asam sama ikan asin enak banget. Sama Lebaran enggak yang bikin sayur asam. Mau di mangkok aja di sana tuh. Enakin di mangkok aja. Itu buat ini buat mamanya Ita. Itu lawan ambil dulu tuh. Udah. Tuh apaan, ayam apa burungnya apa tempe. Pakai tangan aja ngambilnya. Iya, udah. Itu emang ada tangan, pakai tangan, emang pakai apaan? Rame ya. Enak, Bu, saya makan, Bu. Masa kita doang yang berani? Tahu, ini kita mana yang enggak ada. Ntar saya nyendok, tenang aja. Ini kan di videoin dulu. Doyan banget jengkol. Kucingnya masuk. Assalamualaikum gak kucingnya? Nih. Lah emang doyan. Ini masalahnya kalau ke atas Lela belum pakai jilbab ini. Lel, lu minggir dulu, Lel. Nah, Bu. Oh iya, hari ini kita makan menunya pakai jengkolin. Lel, minggir dulu dikit, Lel. Minggir lah. Lah, nggak boleh soalnya disaksikan oleh umum nih. Pakai jengkolin. Bu, emang Lebaran kudu pakai ginian, Bu, makanan nih? Dong, wajib. Wajib nih. Wajib. Kan bulan puasa kita nggak ketemu yang begini. Jengkol. Iya dong. Hah? Kalau Lebaran daging mulu ya? Daging mulu bosan. Nah. Sekarang kita makannya sayur asam sama jengkol, ikan asin aja. Oh, sayurnya nggak disendok di mangkok, Bu? Nah, ini lebih mantep kayak gini. Dikuahin. Nah, Coba lihat diapain, Bu. tuh. Sambelnya belum, Bu? Kuahin. Sambelnya belum, Bu? Ini nih, nih. Diracunin dulu. Toksik, toksik. Nah. Oh ya, temennya lagi ya. Oh ini nih nih. Alatnya. Apaan, Dek? Dede sayur asam doyan gak, Dek? Sendok. Oh. Wah, Dede udah nyendok belum? Aku mau pakai itu. Pakai apa? Yang ada biji-bijinya. Pare, pare. Apaan? Terasi. Udah dulu ah, mau makan dulu. Iya deh. Kita makan-makan, Bu, ya. Waduh, kenapa panas? Hah? Tiup dulu dong. Waduh, doyan sayur asem dia. Enak gak? Jempol lagi mana jempolnya? Eh, kok ngumpet jempolnya? Naikin dong jempolnya. Atas dong, ke atas. Wah, udah tinggi banget. Assalamualaikum. Hati-hati di jalan. Tunggu aja. Dia mau jangan ganggu. Jadi tonton aja. Jangan lupa tonton terus. Jangan lupa tonton terus channel Bang Bangji. Steven mau bilang apa?